Cannoedd ar gannoedd o alwyni o ddŵr yn cael ei gollwng eto ar fryn sydd ar dan yn y de. Y tro hwn yn Rheherbert, Cwm Rhondda, prynhawn 'ma. Fe ddechreuodd y tân ddoe gan orchuddio 22 hectar mewn amser byr, gydag awel yn symud y fflamau yn nes at gartrefi, yn y stryd lle mae rhian yn byw. Tua 7-8 o'r gloch, a oedd e lan fan hyn, a oedd e jyst mynd yn ofnadwy o fe. Sut oeddech chi'n teimlo? Ofnus, achos mae anifeiliaid draw fan'na, ffrind, mae y tai fan'na. Oedd y tân yn fawr, y fflamau'n fawr? Ie, oedd e'n rili fawr, ie. A mor uchel falle fyddech chi'n dweud? Wel, os y ti'n sefyll rownd y cornel, oedd nhw dros y top o'r coed fan'na. Oedd fan hyn, oedd e'n just oren. Oedd e'n ofnadwy o fe. Mae'r rhan fwyaf o'r tân mawr yma wedi ddiffodd erbyn hyn, ond yn yr awr ac ychydig ers i fi gyrraedd, dwi wedi gweld pocedi yn ail gynnau a fflamau eitha mawr yn ymddangos ar ochr y bryn. Mae'r criwiau tân lleol wedi cael cymorth swyddogion o tu allan yr ardal ddoi. Roedd diffoddwyr o Ogledd Cymru, Llundain a Suffolk yma. Y prynhawn yma, mae swyddogion o Fanceinion yn gweithio ochr yn ochr a diffoddwyr lleol wrth iddyn nhw geisio diffodd y tân mynydd yma yn Rheherbert yn gyfan gwbl. Mae pwysau enfawr ar wasanaeth tân y de. Maen nhw wedi bod yn taclo tanau mewn 14 lleoliad gwahanol, gyda'r rhai mwyaf sylweddol yn llosgi ger Blaen Afon ymlyn y Gwent, Glynebwy a Fferm Garn Ddu ger Merthyr Tydfil. Oherwydd y pwysau, mae 200 o filwyr wedi hanfon i gynorthwyo'r ymladdwyr tân, gyda milwyr gyrca yn cloddio ffosydd ac yn creu bylchau tân i geisio helpu rheoli'r fflamau. Gyda tanau fel hyn yn dod yn fwy ac yn fwy cyffredin, mae amgylcheddwyr yn dweud bod angen gweithredu. Trwy adfer ecosystemau fel gweithio efo ffermwyr a rheolwyr tir i awlychu mewndiroedd neu creu coedwigoedd mewn llefydd addas, gallwn ni lleihau'r risg o tanau gwyllt. Mae rhaid i ni mynd i'r afal ar problemau yma, a mae rhaid i ni gweithio mewn partneriaeth i greu yr atebion ac i wneud yn siŵr bod ein cymunedau yn diogel am y dyfodol. Mae tanau gwair wedi bod yn rhemp ar draws de Cymru ers dros fis nawr, gyda chriwiau tân o agos ac o bell yn ymateb i geisio diogelu pobl ac eiddo.